Miriam dwi'n dod â Trefor ger Caernarfon a dwi'n astudio gwleidyddiaeth rhyngwladol fel gradd sengl. A Bethan Ruth fi o Chrydalgellau a dwi'n gwneud gwleidyddiaeth rhyngwladol hefyd. Oedd o reit hawdd setlo yma dwi'n meddwl, achos bod ni wedi dod am ynweliad i'r adran o'r blaen, oedd popeth reit gyfarwydd a wedyn oedd o eitha hawdd dod i drefn o nabod pawb ac mynd i fewn i ddarlithoedd. A hefyd efo wythnos glas oedd yr ail a'r trydydd blwyddyn yn helpu lot o dangos chi gwmpas y lle a oedd pawb yn gwneud ffrindiau newydd a wythnos byth gyfiadwy. Mae yna adnoddau gwych yn yr adran dwi'n meddwl, oherwydd yna'r adeilad mwyaf modern ar y campws ydy'r adeilad yma ar hyn o bryd. Mae yna ystafelloedd cynadledda ac ystafelloedd seminar sydd o adnoddau da, megis teledu a falle. So mae'n handi os da chi eisiau cael grwpiau trafod a falle, ond hefyd yn gyffredinol mae'r campws yma, mae'r Llyfrgell Huw Owen yma, a mae yna adnoddau gwych yma na i fynd i astudio hefyd. Hefyd, da ni ddim yn bell iawn o'r Llyfrgell Genedlaethol chwaith, a mae wastad rwy'n o gwmpas yr adran yn fan hyn yn barod i helpu efo unrhyw gwestiwn. Mae'r undeb yn wych oherwydd da ni'n cael mynd yna, mae yna nosweithiau cymdeithasol falle, ond hefyd drwy gyfnod y Gymraeg hefo IMCA, mae gen i'n nosweithiau sŵn a falle yna, a hefyd mae yna lefydd bita yn yr undeb, mae yna salon torri gwallt, mae yna siop o bob dim. Mae bob dim da chi angen yma ar y campws sy'n gwneud Aberystwyth yn lle unigryw, dwi'n meddwl. Mae yna lot o ddigwyddiadau diddorol ymlaen yn y ganolfan, megis dramau a hefyd o fewn yr adran mae yna pobl diddorol yn dod i siarad sy'n helpu ni yn ein astudiaethau. Nes i ddewis Aberystwyth oherwydd bod yr adran hefo enw da iawn ar athrawon hefyd, a hefyd bod y bobl yn gyfeillgar iawn a bod hi'n le braf i fyw. Nes i ddewis Aberystwyth oherwydd mod i eisiau astudio fewn Cymru a Prifysgol Aberystwyth oedd yr un oedd yn cynnig y cwrs hefyd. Hefyd oherwydd wrth gwrs bod fi'n gallu astudio ddwyieithog oedd yn bwysig iawn i fi tra'n dewis Prifysgol. Mi nes i wneud y bagloriaeth ac nes i weld o'n hynod ddiddorol. Doedd o ddim yn orfodol i mi wneud o ar y pryd, felly nes i ddewis wneud o. Ac oedd o'n wir yn dda oherwydd oedd o'n paratoi mi efo'r sgiliau o'n i angen i ddod i brifysgol, a hefyd oedd o'n gostyngu y pwyntiau UCAS o'n i angen i ddod i fewn hefyd yn sylweddol, felly oedd hynna'n dda iawn. Dwi'n meddwl bod o'n dre cosmopolitan iawn oherwydd bod yna gymaint o fyfyrwyr tramor a hefyd rhai o Gymru ac o Brydain yn dod yma i astudio. Felly mae o'n hawdd iawn i chi wneud ffrindiau newydd, dysgu am grwpiau gwahanol o bobl ac mae jyst yn le ffantastig i fyw. Mae'n ffactor mawr gallu astudio drwy'r iaith dwi wedi cael fy magu a hefyd wedi gallu astudio yn ddwyieithog hyd hyn a mae'n mor braf gallu parhau i wneud hynny. Ges i hefyd y wobr dilynodod fel Bethan. Hefyd ges i ysgoloriaeth mantais gen y Coleg Cymraeg Cenedlaethol ac mae hwnnw yn swmpus iawn, mae'n 2,000 dros 2 blynedd. Mae hynny wrth gwrs yn help mawr efo'n astudiaethau, ond hefyd mae'n adnoddau ychwanegol hefo'r Coleg Cymraeg, megis y porth sydd fatha system Blackboard trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly mae hynny'n dda iawn oherwydd bod o'n cynnig mwy o hawliau a hefyd mwy o gymorth i fyfyrwyr sy'n astudio trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae yna lawer o bethau dwi'n meddwl. Mae'r modiwla yn hynod o ddiddorol yn y flwyddyn gyntaf, a hefyd pan da ni'n mynd i'r ail flwyddyn, mae yna ddewis eang iawn o modiwla, felly mae yna rhywbeth at dant pawb. Hefyd mae'r adran ei hun yn fodern iawn efo llawer o adnoddau, pawb yn glen a mae jyst yn lle ffantastig astudio.
Mae'r pobl sy'n dysgu yma yn wych, a hefyd mae yna gyfleoedd allgyrsiol hefyd. Mae yna gyfleoedd i fynd dramor am gyfnod yn yr ail flwyddyn, a hefyd profiad gwaith